Dayaw ka o Apo a Dios dagiti kapuunan mi. May tan-o kuma tinagan mo itagnanayon nga awan inggana. Padaydayaw ka o Apo a Dios dagiti kapuunan mi. Madaydayaw ka itinadayag a templum ket rumbeng a makantaan ka karagtihimno iti agnanayon. Madaydayaw ka o Apo a Dios dagiti kapuunan. Manipo tinaylangitan at runum, itingatwen dagiti nagpayak a parswa. Madaydayaw, ken may tanuka iti awan inggana. Madaydayaw ka o Apo. Idaydayaw da ka, si kang agtugaw iti trunum akas ari. Rumbeng a makantaan ka, kadagiti himno, ken may tanuk ti dayag mo iti agnanayon. Madaydayaw ka o Apo Diyos, kadagiti kaupunan mo. May daydayaw ka, gingga ti pagpatinggaan ti langit. Rumbeng nga makantaan ka, kadagiti himno, ken may tanok ti dayag mo iti agnanayon. Madaydayaw ka o Apo Diyos, kadagiti kapuunan mi. Agsao ka o Apo, dumdumeg tuyadiben mo, at daken kadagiti sao amaga itetiag nanayon na biyan. Alleluia, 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 alleluia. At daken kadagiti sao amaga itetiag nanayon na biyan. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Ti panakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paay po. Napan dagiti adalan ken Jesus ket sinaludsod da. Apay nga aramatem dagiti pangarig no agsao ka kadagiti tattao. Simmungbat ni Jesus. Naited kada kayo ti pannakaammo kadagiti palimad ti pagarian ti langit. Ngem kadakwada saan? Tati addaan maikkantupay iti adado tapno agsubsobraan. Ngem ti awanan. Uray ti basit nga adda kenkwana maikkatupay. Daytoy ti gapuna nga aramatek dagiti pangarig no agsao ak kadakwada. Takumit kita da ngem di da makailasin. Agdengdengeg da ngem di da makangeg wenno makaawat. Iti kasta matungpal ti padto ni Isayas maipapan kadakwada. Dengeg kay tula dengeg ngem di kay makaawat. Kita kay tula akita ngem di kay makailasin. Agsipod tanatangken ti ulo dagitoy atattao. Sinulatan da dagiti lapayag da. Ket inkedem da dagiti matada. Amangan no makakita ken makangeg da. Ket makaawat da. Ket amangan no agsublida kanya ket paimbagek ida. Ngem nagasat kayo ta makita, nagasat kayo ta makakita dagiti matayo, ken makangeg dagiti lapayagyo. Laglagi penyo nga adu a propeta, ken daddo mapay atattao ti Dios ti agtarigagay a kumita kadagiti makitayo, ngem di da nakita, ken dumngeg kadagiti manggegyo, ngem di da mangngeg. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Nembaga rabi tayo amin Apo. Timisa kumatatta ka ijay paratong. Nga po ta barangay. Kakastoy mat nga agtudo-tudo pay laeng. Kajak amo no nakasimpada pay. Kana idawat nga dito tayo na sip-sipte. Ay kapiman may sa mga agiina dati mo laga. Tila babain dan sa mga lektor ken PPC president ken ako like kakapilitan nga imayda. Nagite ka barangayan da ka awan damit. Ngam narigat pay laeng jimi sa dirabii awan ti pan nakabalin na numan pay nagadda kuryente
ngam narigat met laeng dayjay sitwasyon tayo. Makatawanan day di gangganad niya. Eksakto met nga layos manen. Nya mga tat sumarunon. Alangan nga gangganad manen, inyan to nga tamet. Nga hantay mo ammo niya. Ti pampanunutek idi agmismisa kami ta idi 15 ita Mount Carmel. So na nga ro ti intercessor nga ro ti gangganad ta dayjay idi July 16, 1990. Daydi kapigsaan nga gangganad nga na kwadtoy Northern ka Mount Carmel dayjay. Tata nagbalin nga daytoy ti panaggangganad na dilasyer kas jaga ti agmismisa kami pampanunutek anya adda mga ta iparinanan. Sa bali met, bagyo met. Nyan to nga tamo no ti parinanan nga sumaruno. Angol nga tayo, dadayo mga pure tayo, amin nga chismosa, angulan na. Dahil ta delikadon. Wanto ka mabatin. Kaya dadayo mga po nga ikararagan tayo, ti ili tayo. Dito ti ibagbaga na nga hantay nga kuna tayo when we have complaints. Nagado ti agreklamo, apa, wam mala kuryente man. Kuryente pala dayta. Kasi na po Diyos, awang pa'y ti kasaltis tayo, diti ayan tayo, uray mo't kadagiti medyo na kuha nga luglugar, napakpakarwan abra, apo, nagunag, kawayan, kita, sidag ti Abra River, kakaasida nagunag, umabot ka no ti, kuha da third floor, ijay, paset ti, banggad ngam, adda, tayo monitorak, dagiti gagayim tayo ijay, kaandamot nga naabot, han nga naabot dagiti flooring, dangam, adda dagiti lugar nga talaga nga, naabot na, iso nga, kitaan nyo lata niya, wen adda complain tayo. Ti kung kunak ta adda agmon monitorak ta uray di kalman ka na panak agkuan agpaspasyar tagitaan nya ti kasapulan. Kasi na po Dios awon pay mulaan ti na i-report nga hanga kasla di na udi nga bagyo tayo nga adda na yano, adda na tay, adda na kasi na po Dios awon pay mulaan tatta. Adda laeng abaka kin kalding sa nabiro kan datoy baybay ka ingkisap dametten a pinulutan dan ya mo pay na kin kuko tinabiro ka po sikkardes. Nakabuti di dyan, diyan mo no sinunto may mga alam, mayon to alaanin nga masapol nga sa lodsodek, ano ko kayo, dala ay damagak no manuti upes, ken manuti bilang na ta, no ammo, iso kukwam. Nga pag si atan nakakabsat, adda pa lang, adda complain tayo nga, apo, apay nga adda manen. Di tayo pa nakarecover, idi, day tagangganad, adu pa lagi tayo simbaan tayo nga hampay mausar. Hantay pala nakarecover, sa bali manen, naglayos da manen, ita manen. Nangrunad ta amyanan piman. Kano sa ludsoden tayo, ag-complain aja panuno tayo, apa ya, di pala nakarecover. Apa ya nga addamanen. Anya tati bagbagana daytoy. Anya nga tati nasayaat nga pagpanunutan tayo. Mabalin tayo kading alaan nga positive one no negative latan. Kada kita, siyempre, dagiti adda nga kakabsat tayo nga adda ti abroad, adda ti sa bali nga luglugar, madamdamag na makitkita dala, nga siyempre, yadanag, dayjay nangruna no handa matawagan ng dagiti kanta, awam mo't kuryenten, awam mo signalan, nanda matawagan na kasi no, haan nga, agdanag, ti kabagyam nga, adda luglugar. Kano sa ludsuden tayo, apay nga tanga, ikastoy ti apo, palubusan na nga maararamid ti kastoy. Anya nga tati kayat na nga saun, dos-dosaan na tayo kadi. Wenno agreklamo di panunot tayo nga anya datoy dosa ti kinama managdakdakes mi nasayaat no maamiris tayo pa di kinadakes tayo ke iso di pangdosaan na kada tayo no dadduma. Tano dadduma ke ilaksid tayo di kinadakesen ke kanla ko ma dos-dosaan na tayo latan di tayo awam mo di puso tayo nga agbabawi. Daya ti kurang na no dadduman kaslamet basol amin ni Apo Diyos di tayo mat awaten di kina kapsot tayo ala oray man penukas taon adda ri na tayo nga agreklamo adda ri na tayo nga agsaludsod adda dagiti mangibagbaga ka abunok pay met father anya or ti mabalin mo ngay amo mabalin nga apan aladan ta reep mo ta nga tumaray ta abuno di kampay nakareep father piman adda mangikamkamakam ay Diyos ko pagasikat sa mo diraraepan da. Kano sa ludsuden tayo, anya ti may nga puntos na dati gangganad idi bagyo tatta iyad ada yung apo inyan tumang nga tati sumarunon may salat ibagbaga na dagiti kakabsat nga haan tayo nga makontrol amin nga banag mas adda nga ammo ni Apo Dios no anya ti mapaspasamak
Isugarod nga DJ nga humility, kinapakumbaba nga ag-surrender no anya ti kaya na. Kala dati umuna nga maibasa. No inamiris tayo nga nasaya at wan ni Moses maawawatan na agguruod agkimat. Makisasao ni Apo Diyos kada ngam dagiti tao nga hanga makaammo di communication ni Apo Diyos ken ni Moises. Apay nga kigtuten na kami, apay nga kigtutem datoy tent nga rod kanyada, kampumi ko na datan da maawatan. Ngam ni Moises ken ni Apo Diyos agsarsarita dagayam. Wenmat kanya tayo hantay maawatan, timining na, tatta. Hantay maawatan timining na ngam no alaen tayo ti iyon unag tayo ti agamiris, may salaeng ti ibagbaga na kanya tayo. On our part, ti parte ni Apo Diyos, hantay ammo, ngam di parte tayo nga tattao, may sa ti ibagbaga na, ag-surrender tayo latta. Kanya na, uray kukwam amin ako ko, uray kasano kalawat ti talon mo, no nagloyos, hantay mo mabalin niya pankarsan. Uray no, pintas amin nga pintas tabalay mo, pintas talugan mo sa nikwam anyaman nga addaking ka, yad adayo maapo na imay ti didigra, para kanya na adami, datayo hantay maawatan di mini, may salaeng ti mabalin tayo nga aramiden, agpakpakaasi, nga ag-surrender keng kuana, nga no mabalbalin kumaak haan, tadi tayo mapugtuan, ngam no iyag naman, iliklik na tayo kumaa, wenno itinaununag nga pamati awaten tayo nga ited na dagitoy tapno bigbigan tayo nga adda na bilbilag asabali ngam da tayo isuna dayta ket uray pa ited na dagitoy ikkan na tayo kumatitibker ikkan na tayo kumati salunat ikkan na tayo kumati nalawlawa nga pannakaawat no apay nga ited na kadagitoy nga ti panagbiag tayo tanagmaya mo ti biag tayo ano nakanamnam ay maaramid tayo amin akay kayat tayo nga napintas ti panawon ket agwayaway tayo makamula tayo anasayaat makapan tayo ti kayat tayo pakapanan makapagagluto tayo ti kayat tayo alutwen ngam na umay ti kastoy malimitaran anya nga rod ti kayat nga saon dito ti ibagbagana nga ti man nakabalin a Dios ited na mabalin a dosa or palagip or ibagbaga na kada tayo nga masapol nga agrokno tay kumala agkurno tay latta kumaakan kanayon kangitingitan ti ragsak apan tay latta kumakengkuana kangitingitan ti panagapit panagparparti panaglingligay haantay ko mga liplipatan nga dalat ta isuna kaditay ammo no daddo magamin ti tendency na kada tay nga tao ket no medyo makawaya tayo no nanam ay biyag tayo agin inot no daddo mga lipatan tayo met wen agkarkararag tayo nga mahaan unay na seryoso no malipatan tayo mo no daddo man nangro na no naparaburang kan alla malipatan mo niya po Dios nga addaan na bilbileg nga addaan na ngatngam da tayo iso nga numan pay kastoy kakabsat ala ikararagan tayo awan ti mangayat akastoy ti mapasamak niya agdanag tay amin awan ti mangayat nga adda marigrigatan akakabsat tayo. Napan ti evacuation areas, napan ka dagiti marigrigatan, ala dagiti agtrabaho met, tingting nga ti rabii, uri agwaswasawas dagita akasya kadakwa, adda mangragragadi nga barangay officials, tapno awan laeng matimako tayo. Ting nga ti rabii, dadta dagita kakabsat tayo met nga mangisimsim pati kuryente tayo, tapno laeng maaddaan tayo. Di tayo pa agyaman, tatay malabsak idadtan ni kano, dala ko man napudot nga danom ko ikakakun agasam mo di yung addadadyay. Complain tayo to pa ila complain. Nagadun to pa ila nga reklamo tayo, da kay mamuti apan umulip posting ating nga rabii. Ngayon mo, no, daduma, si kamang mo titinga rabi nga, ay, da kayo atanod ka da kapitan, o mayor agad dyan, dati tibalay mi, tungangaw, kasi ka na, no, daduma ka kasi, sungar no, daduma ka, maya mo no, palagipan na tayo, ipalagip na no, si asino tayo nga, awan tigawgaway tayo, iti imatang ti Apo Diyos. Awan tigaway tayo, sungar nga, agtaltalik tayo, latta ko, mga agpakumbabaking kuana. Ipakita tayo mat at panangisakit. Kadagiti kakabsat tayo, isugurod nga ag-monitor tayo, monitorin tayo, at damot ila nadangdangran, at damot ila marigrigatan, at damot ila makuan, apaya, diye mo, no instrumento na kani Apo Diyos, tulungam. Haam mo abukbukudan.
No awan ti isa ang nan ikam. Ha nga nakaawa yun. Di nga ro ti ibagbaga na nga haam mo nga kukwa nga agnanayon ti ragsak. Haang nga haam mo nga kukwa akanayon ti katawa kunana. Isugarod nga ipa ay mulakta. Kanapintas ka kabsat wan ikararagan tayo. Awan mangayat ti kastoy. May salang ti aramidan tayo. Ikararagan tayo. No pagayatan ni Apo Diyos. No kayat na palagipan na tayo haang kumamot ang anakaro. May ikadwa, no adda kas ti apan nubok, ikanatay kumatitib ker tinakem. May ikalo no adda kas ti apan nubok, ipakita tayo, maaramat lat na kumajipuso tayo, nga mangipakita ti panangisakit, mangipakita iti tulong kinni kabsat tayo. Ket amo tayo kakabsat ken nanipod pa idi ununa na di punganay kadamo dagitoyen. Haawam mo ti imbaga tayo nga tawon nga nanamay. Awan mo ti century nga awan ti gangganad kada awan ti bagyo adda mo ilata. Oray pa di nga rod panawon ni Noe nga alayusan ka na karkaro pa nga may sa ti saludsuden na toy anya dayay kas ano tayo nga agtalinaed lat nga napudno ti pamati tayo kini Apo Dios oray adda ti sakuna adda ti panubo kas ano katibker di bay pamati tayo kini Apo Dios nga hanga magunggon uray no adda kapigsaan nga gangganed. Anya daytoy ibagbaga na kabsat isu daytoy kinapakumbaba nga agtaleg iti pagayatan ni Apo Dios. Hantay pala maawatan tatta. Ngam ammo tayo nga adda na ununeg amining na. Hantay pala nga ma-acceptar tatta. Ngam sigurado tayo nga adda na ununeg nga di tayo maawatan a plano na. Alay kararagan tayo itid na kumamot ti ginawa. No man pay kuna tayo nga panubok kuno anyaman normal nga adda kastoy paangesen na tayo kumamo basit. Paginawaan ka na tayo kumaup kumamu basit jibuteng. Kinuman pa'y nukasta, itid na lata kumaati turod. Tibker tinakam kada tayo. Alay kararagan tayo amin nga nabiktima. Amin nga marigrigatan. Amin nga agbisbisin. Amin nga naapektaran kada ito nga trahedya itibiyag tayo. Ala, inayon tayo. Kapigsaan nga itulong tayo, tikararag tayo. No hantay man madanon ida, iti material, iti physical presence tayo, hantay mo mabalin amin nga mapanijay, di moral support tayo kadakwada, ala dalat tamat, dagadagiti amammo tayo, ngam kang runaan ti kararag nga ipaay tayo. Ala ti Diyos, nasubukan na tayo, han na tayo latabaybayan, ti saludsuden na, kas ano, ti kaunag, dahi ta apamati, no man pay, tinamnama, maawanan, kas ano ti kauneg ti kapet tay ken kuana no mampay adu ti panubok nga pagdaldalanan. Amin nga dain ka pinarswa babaen ti balikas mo Apo pagyamanan migen ka. Amin amin ngayon ka makita kaputayat pinadamida na urdos da nakapinpintas da tinapay genarak ti umay mita iyawat nagkaputi trigo genobas abungat nagpanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa babaen ti balikas mo Apo pagyamanan migen ka.
Yakapin namin ngayon ka makita, kaputayat binadamida, naurnos da nakapimpintas da. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awat na kumadag iti adaton kadagita imam, Ket may paayo pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kasta may tapagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo dagiti karkararag ken daton mi ket ipaaymo kadi ada kami ngagsagsagaba iti pannaplit mo kadagiti basbasol mi rokatan nakam kumamit laeng dayta na ayat akaasim gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Haddada na sa tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbay. Pudno na ya may ikari kat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin kadag nanayon a Dios. Tagapo tay ayatem nga anak mo pinarsom ti tao, ket pinabarom babaen ti mangnibinibi a kaasim. Rumbeng nga rod nga agserbiken ka ti kadagupan dagiti parswa, ket daydayawen da ka dagiti amin a naisalakan, ket ti maymay sa anakem itantanok da ka dagiti sa santos mo. Isot gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles a mangibunan nagken ka ket siraragsak kami nga agko na. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Di langit ken dagan, napno dayti pakainay-dayawam. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay dinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudno na Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paimo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon a tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
babaen ti krus mo, kenin ka panagungar. inna kam insalakan siga nanubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam dayat na na Diyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam dituray ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon na dinto agsarday. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet ken Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo diak may karingaw may kakanyak ngem ti may sala nga sa oma paimbagton. Doy kararwa. Apo sikat ibileg mi, apo sikat ti silaw mi, di kamay karing agserbi, apo
sikat tigamang mi kas may sabanga di namili na arami di daga kasta tayo ngagserbi di mo narukop narasinan mo Apo sigat ibileg mi Apo sigat di silaw mi di gamay karing agserbi Apo sigat igamang mi Kumararag tayo. Apo kitaan na kamkad asi aasi kadagiti rigrigat mi. Ket gapu ti panagtutuok ni Kristo nga anak mo. Yadayom kad kadakam tapungtot mo. Ket ken tapanusam aka ikarian dagiti basbasol mi. Gapu ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bali na Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbaga rabi tayo amin Apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat adungal daw ni naglabas kanyak ngem day tuyen timangten puno araksa